kita kecek masalah duit, ekonomi. Ekonomi, masalah semasa kerajaan Abbasiyah kita tak boleh belajar. Bagaimana ekonomi dia atau hasilnya negara Abbasiyah pada masa itu daripada mana wahai pelajar, atau sumbernya daripada mana? Maka kita pakatlah cari jawabnya dalam klip video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah, selawat atas Nabi Muhammad SAW dan juga para sahabat radhiyallahu anhum. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah dan juga selawat di atas Nabi Muhammad SAW karena beliaulah sebagai sang bapa revolusi yang mengubah daripada alam jahiliyah kepada alam Islamiyah, alam buta huruf kepada alam mengenal huruf, alam gelap gulita kepada alam terang menerang. Maka kita pakailah jaga kita daripada penyakit, segala penyakit dan juga wabak COVID-19 sekalipun kita pakailah jaga. Kerana apa? Kerana kita tengok dari sekarang ni di kawasan wilayah jalan atau 3 wilayah Taning, Jalan, Nago dah sangat naik saja. Apabila kita duk naik lagi, kemungkinan untuk kita mengaji onsite tu tak ada dah. Kemungkinan bagi tak ada nampak lagi. Mudah-mudahan kita pakatlah pakat seluruh umat Islam khususnya 3 wilayah, maka kita pakatlah duduk di rumah dan juga jagalah kesihatan kita pakatlah topeng topeng jaga COVID-19 atau bagi kita acakkanlah basuh tangan kita. Alhamdulillah, minggu yang ke-8 maka kita ngaji mengenai Alhamdulillah, minggu yang ke-8 dulu kita ngaji mengenai masalah Al-Murriyah. Kita sudah cari jawapan dalam klip video ni. Apakah Al-Murriyah? Murriyah ni adalah suatu tempat yang jadi pertempuran di antara Khalifah Ma'mun atau dan juga Khalifah Mu'tasim dengan sang Raja Mikhail atau sang Raja Mikhail yang duduk merintah Cakawan Byzantine di kawasan Afrika. Hai pelajar, alhamdulillah, maka di pertempuran ketika pada masa itu maka Islam bagi anak Abbasiyah maka Allah pergi maka bagi Mikhail ini dan juga kepada anak buah dia ambil orang bagi tawan ni atau bagi orang Allah pergi itu masa itu orang Allah pergi maka tawan ni pergi kepada di Murriyah dia belajar, maka pergi dah di Murriyah, makalah jadilah satu penderita namanya penderita Al-Murriyah belajar. Alhamdulillah, minggu ni adalah kita dengan mengenai masalah ekonomi. Apa ekonomi? Ekonomi ni adalah dengan masalah duit dan juga dengan penghasilan dan juga masalah masalah pendapat dan negara. Apabila kecil masalah duit, artinya kerajaan ni pasti nak memajukan negara, nak cari makan ni atau nak memakmurkan rakyat saja. Alhamdulillah, semasa kerajaan Abbasiyah dan kita tengok masa kerajaan Abbasiyah ni bagi anancak atau bagi kerajaan yang paling kemuncak dan bagi keemasan pada masa itu. Kenapa? Kerana di kota Baghdad tu bagi di kuasa itu bagi sangat maju pelajar. Sedangkan kita tengok di kuasa Mak Saleh negara Europe masa itu tak ada bagi tak ada ternama lagi. Dan sedangkan di Abbasiyah itu sudah ternama kerajaan Abbasiyah. Alhamdulillah, ketika masa apabila kita tengok salah satu lagi negara maju tak maju, yang kedua kita tengok masalah ekonomi, atau yang pertama saya dulu adalah penguasaan ketenteraan masalah keamanan ni belajar. Yang kedua kita kecek masalah ekonomi negara ekonomi agak maka majulah negara tu. Apabila ekonomi tak agak sepertilah kita sekarang. Alhamdulillah, kita tengok masalah ekonomi. Yang pertama sekali hasilnya negara Abbasiyah apa dulu? Yang pertama adalah pertanian. Apa pertanian pelajar? Pertanian ni adalah pertanian daripada kalimah tanam. Pertanian, tani. Apa pertanian? Pertanian ni adalah bagi cocok tanam pelajar atau di segi buat kebun atau bagi bahasa Sia bagi kasih tekang atau farmer pelajar.
Dan di sektor ini dah sangat penting. Mak dulu sapalah ni pun bagi penghasilan ni lah bagi hak paling penting kali. Dan kita tengok dalam negeri Sia na hidup pacuban, kita tengok dalam negeri Sia ni bagi kan kasih nombor satu. Hak buat duit masuk kepada negara ni paling yang pertama sekali. Walaupun bagi buah duit buah durian, bagi buah buah mata, buah mangga, buah apa, mau kita harga murah, tapi negeri Sia ambil bagai ni dijual negara paling mahal. Yang belajar ini atas penghasilan negara hak dan penghasilan negara pada masa kerajaan Abbasiyah diri pun dia berarti mengenai masalah pertanian. Alhamdulillah, apabila kita kecek mengenai masalah pertanian, maka ia tak boleh lari, kita tak boleh tahu kita nak kecek mengenai masalah mengenai tali air. Abang rebutkan papa. Abang kita nak tani, pasti kita nak ada air. Kenapa? Karena abang pertanian kita abang buah kita ni abang kena pakai air pelajar. Maka kerajaan Abbasiyah diri pun pada masa dulu kit kon nama tekan mai pada masa tu buat inovasi mengenai masalah tali air pelajar. Tali air mau kita lah ni pakai rabuk papa. Rabuk papa bos setiap bulan kena bayar. Tapi orang dulu tak kena bayar tapi panggil pakak-pakak dalam ahli kampung orang atas pergi pakak pergi gali. Gali ke apa? Gali sini. Karena terdapat kerajaan Abbasiyah pada masa dulu tu di masa di negara Baghdad pada masa tu di wilayah Baghdad atau di Iraq masa tu terdapat salah satu sungai Furat. Sungai Furat ni sungai yang paling besar pada masa tu maka sungai itulah sebagai menam tang nak awak rabuk papa ambil gali nek meja dia gali di sungai besar ni masuk ke kampung kampung pergi kepada kebun pergi kepada kampung ke kampung rebut wak parik pelajar dia pakai wak parik banyak pelajar siapa terdapat dalam kota-kota dalam Telaksa itu ada parik ada jalan maka di tepi-tepi jalan ada air loket air atau ada parit ada bunyi air nak setiap musim walaupun musim sejuk masih tak air ada walaupun musim panas lebih lagi musim panas dia musim kemarau maka air inilah penting sekali pelajar maka mengenai masalah pertanian ni kena pakai air maka pada masa tu kerajaan Abbasiyah ni buat proses dan juga gali parit maka buat tali air daripada carok sungai besar pergi kepada ke kampung ke kampung tu kenapa? Kerana tujuan yang pertama sekali nak make air ni boleh jeru pertanian atau taniman hak kita seperti tu. Kenapa? Kerana buah-buah taniman tu kena pakai air. Maka pertanian hasilan yang pertama pada masa tu iaitu gandum. Gandum, buah taman, buah inak seperti itulah ada orang zaman dulu. Ia tak seperti kita lah ni. Kita lah ni mungkin ada buah stroberi. Tapi orang zaman dulu taniman seperti taniman hak makanan hak pokok pelajar. Yang kedua adalah perkilangan. Pada masa dulu terdapat kelai apa tak? Maka terdapat pada masa tu kelai logam. Apa kelai logam? Kelai logam ni artinya kelai buat lohang pelajar. Lohang. Kenapa? Kerana kita ingat bahawasanya masa dulu ni kelai ni sangat penting. Kenapa? Kerana salah satu buat kelai ni untuk nak untuk nak buat alat senjata pelajar. Kenapa? Kerana pada masa dulu duduk dalam peperangan. Duduk dalam negara nak memajukan sendiri atau memajukan kita sendiri. Maka kita nak ada persiapan alat-alat untuk nak jaga keamanan negara. Terdapat rongan kelai besi baik, kelai timah baik, kelai baik mangga baik, besi baik kelai pada masa itu terdapat beberapa dan juga terdapat di negeri Basrah pada masa itu ada kelai buat sabun pada masa itu ada sabun kelai sabun terkenal pada masa dulu kepada kerajaan Abbasiyah ni terdapat rongan untuk buat sabun
Dan juga terdapat pada masa tu kelek ketah. Saya belajar buat kelek ketah. Kita tengok dalam sejarah dunia yang mengatakan orang Cina yang membuat ketah yang pertama dalam dunia ni pelajar. Dan sedekah ketah hak Cina buat pada masa tu pada 905 kita sakarat. Sedekah misalnya kita tengok sejarah, orang hak buat menciptakan ketah pada masa dulu ni bukan orang Cina. Bukan kita tengok adalah orang pada negara Firaun pada masa tu atau di Mesir belajar. Negara Mesir belajar. Orang buat ciptakan ketah pada masa tu. Dan sedekah kita tengok Firaun tu sebelum kita sakarat lagi pelajar yang mengadakan ketah pada masa buat baju tenung-menenung buat baju. Kenapa? Kita tengok orang Arab ni pakai jubah dan jubah pakai ikan. Tapi orang Arab ni utamanya orang Mesir. Orang Mesir ni boleh menciptakan baju untuk pakai di musim panas pelajar. Jubah tapi pakai jubah ya terasa sejuk pelajar. Ada bagi tekan pada masa tu. Dan kita tengok kita pakai baju jubah. Dan kita pakai jubah, pakai ega, pakai piah apa. Tapi orang Arab pada masa tu pada kerajaan Abbasiyah ni pernah dah buat baju, buat baju hok kain sejuk pelajar. Ini bagi tekan pada masa tu. Dan juga pada Abbasiyah diri pun bukan kata sekadar pakai lain-lain negara. Bukan ya hatta tubik luar negara pada masa tu. Dan juga sektor yang ketiga. Sektor yang ketiga ni adalah sektor mengenai masalah perdagangan. Apa perdagangan? Dagang. Masalah nego. Nego, perdagangan. Dan sampai itulah mau kita terdapat satu menu makanan adalah menu makanan yang bernamanya nasi daging. Nasi daging. Apa nasi daging pelajar? Nasi daging, dagang, perdagangan, nasi daging. Nasi daging ni timbul pada masa mana? Nasi ni tak ada di mana, ada di negeri Tanim. Panggil nasi daging. Nasi ni timbul pada masa mana? Timbul pada masa panggil negara pada masa tu membukakan negara buka untuk orang luar negeri mari duk nego. Orang mari duk nego. Maka ketika mari duk nego pada masa tu maka orang tani kita buat satu menu. Buat satu menu adalah namanya nasi daging untuk jual nasi ni untuk jual bagi orang nego. Ni pelajar. Ni bagi panjang orang Melayu kita buat satu menu untuk kita boleh kita menikmati terasanya sedap dan juga boleh kita kenal tak hak ni adalah menu orang tani kita pelajar. Maka di sektor perdagangan dan mengenai masalah jual beli ni Khalifah Abbasiyah pada masa tu ia berat mengenai memperluaskan jalan Kenapa? Kerana mengenai perniagaan ni kena pakai jalan di segi laut baik perahu, nego melalui perahu dan juga nego melalui pengitahan darat belajar. Maka kerajaan Abbasiyah masa dulu tu memperluaskan batas atau memperluaskan jalan raya, membuatkan besar tambah lagi dan juga membereskan tanah buat jalan lebih molek lagi. Dan juga di setiap jalan raya tu terdapat telaga pelajar. Masa dulu kerajaan Abbasiyah Raja Sultan pada masa tu, Khalifah pada masa tu ia kamcap suruh kepada raja Boripannya suruh gali laga di setiap jalan raya pada masa tu pelajar. Untuk apa? Untuk tujuan apa? Tujuan untuk apabila orang nego mari nego di negara Abbasiyah, di Anacak Abbasiyah ni boleh tak mari jadi bagi kesusahan bagi yo. Gi buti di situ ada laga untuk nak minum makan air. Gi sapa di situ ada laga untuk nak minum air. Boleh nak makan dan juga buat hilang dahaga untuk nak sapa terjual sapa di Abbasiyah pelajar. Inilah 3 perkara penghasilan negara kerajaan Abbasiyah. Ia panggil raidai kau paten. Raidai kau paten 3 jalan. Yang pertamanya panggil masalah pertanian, cocok tani, kan keset. Yang kedua mengenai masalah perkelangan, buat rungan. Jual baju, jual sabun, jual perak, jual emas, jual besi, jual apa dan juga buat besi tu buat pedai, hantar jual situ, jual sini. Yang ketiga adalah perniagaan. Dan perniagaan ini buat hasilan buat masuk negeri juga. Kenapa? Kerana
ketika orang nak mari nego dalam negara Abbasiyah tu, ia ada panggil kena bayar asing. Dia kena bayar asing. Dan asing ke apa? Asing untuk nak buka negara dia. Apabila orang nego, orang nego luar negeri nak mari masuk nego di Abbasiyah, maka ia kena masuk di jalan resmi. Maka ia kena bayar panggil cukai dulu, atau panggil bayar asing untuk nak mari nego negara pada masa tu. Maka terdapat pada masa tu panggil kerajaan Abbasiyah ni panggil hasilnya ekonominya 3 jalan ni, dan juga termasyhur pada masa tu kan berihan dia masalah hak ekonomi dan sangat panggil kita tengok pada masa Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid muktasim dia duit hak masuk negara Abbasiyah pada masa tu pelajar. Maka saya ada satu video mengenai masalah ekonomi semasa kerajaan Bani Abbasiyah. Maka kita carilah dan juga video ni untuk kita tambah wawasan lagi-lagi. Maka mudah-mudahan salah silap saya minta maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bani Abbasiyah didirikan oleh Abu Abbas As-Soffah pada tahun 750 Masehi atau 132 Hijriah. Setelah memenggal keturunan terakhir dari Bani Umayyah, yaitu Khalifah Marwan bin Muhammad bin Marwan. Berdasarkan perubahan pola pemerintahan dan politik, para sejarawan membagi masa pemerintahan Daulah Abbasiyah menjadi 5 periode. Dan berikut adalah khalifah-khalifah yang memimpin Bani Abbasiyah di setiap periode. Bani Abbasiyah mencapai puncak kejayaan saat dipimpin oleh 5 khalifah. Yang pertama adalah Abu Abbas As-Soffah. Abu Abbas As-Soffah merubah Selat Hormuz menjadi Bandar Abbas. Dan Bandar Abbas merupakan kota yang terletak di sebelah selatan Iran yang kini penduduknya berjumlah 352.000 jiwa dan merupakan pelabuhan paling sibuk hingga hari ini. Yang kedua, Abu Ja'far Al-Mansur. Dirinya memiliki pemikiran bahwa innama anni sultanallah fil ard, yang berarti bahwa sesungguhnya saya adalah kekuasaan Tuhan di buminya. Sehingga dirinya bebas membuat seperti apa wilayah kekuasaannya. Abu Ja'far Al-Mansur menggeser pusat pemerintahan dari Damaskus, Suriah ke Baghdad, Irak, dan membangun istana dengan nama Madinatus Salam. Al-Mansur memilih lokasi di tepi barat Sungai Tigris, tidak jauh dari Kanal Barat, saringan saluran air yang menghubungkan Tigris ke Sungai Yufrat, sungai sepanjang 2.870 km yang memanjang dari Anatolia Turki ke Teluk Persia, melewati 3 negara yaitu Turki, Suriah, dan Irak. Karena kanal itu cukup dalam untuk mengakomodasi lalu lintas komersial, Al-Mansur meramalkan bahwa ibu kota barunya akan diposisikan dengan sempurna untuk mengeksploitasi Tigris dan Eufrat. Pembangunan dimulai pada 30 bulan Juli 762 Masehi dan selesai 4 tahun kemudian pada 766 Masehi. Khalifah yang ketiga yaitu Harun Ar-Rasyid. Di era Harun Ar-Rasyid, Bani Abbasiyah mencapai puncak kejayaannya. Karyanya yang paling dikenang adalah mendirikan Baitul Hikmah yang berfungsi sebagai perguruan tinggi, tempat penelitian, lembaga penterjemah, dan perpustakaan yang memiliki 10.000 koleksi. Di masa ini juga dikenal dengan kisah 1001 Malam dan kisah Abu Nawas, serta menunjuk Abu Yusuf menulis kitab Al-Kharaj, yaitu kitab yang membahas mekanisme pajak tanah dengan sistem seadil-adilnya. Yang keempat adalah Khalifah Al-Ma'mun. Pada masa Al-Ma'mun banyak bermunculan ilmuwan terkenal untuk saling berbagi informasi, pandangan, dan budaya di Baitul Hikmah dengan latar belakang Persia maupun Kristen yang ikut ambil bagian pada penelitian dan pendidikan di lembaga ini.
Selain menerjemahkan buku-buku asing ke dalam bahasa Arab, para ilmuwan juga banyak membuat kontribusi asli yang besar di berbagai bidang meliputi matematika, astronomi, kedokteran, kimia, zoologi, geografi, dan kartografi. Berikut beberapa ulama yang terkenal pada masa itu. Khalifah yang kelima, yaitu Al-Mu'tasim. Al-Mu'tasim membangun dan memindahkan ibu kota Bani Abbasiyah di Baghdad ke sebuah kota indah yang dikenal dengan nama Sarra Man Ro'a, yang artinya menggembirakan orang yang melihatnya, atau dikenal dengan nama Samara. Alasan dipindahkannya ibu kota adalah keberadaan pasukan militer Turki dalam jumlah yang sangat besar. Kota Samara berada 125 km utara Baghdad. Di kota ini mereka mendirikan kota besar yang membentang 50 km di sepanjang sungai Tigris dan meliputi daerah seluas 150 km persegi. Di kota baru ini terdapat sejumlah istana megah, jalan raya, barak besar, taman rindang, juga masjid raya. Nah, masjid ini adalah Masjid Agung Samarra yang kala itu merupakan masjid terbesar di dunia. Masjid yang terkenal dengan menara berbentuk spiral ini seperti kue tar yang dibangun pada 848 sampai 852 oleh putra Al-Mu'tasim, yaitu Al-Mutawakkil. Menara melingkar ini menjulang tinggi 55 meter di atas permukaan tanah dan terdapat sebuah tangga spiral memutar berlawanan arah jarum jam di sekeliling bagian luar menara sampai ke paviliun di puncak. Bentuk menara yang sangat unik ini tampaknya terilhami dari zigurat menara kuil kuno Mesopotamia. Kejayaan Bani Abbasiyah yang memiliki wilayah terbentang dari Transosania sampai sepanjang Afrika Utara tidak terlepas dari berbagai macam upaya khalifah untuk menguatkan negaranya. Yang pertama, dalam bidang pertanian. Yang kedua, dalam bidang perkebunan. Yang ketiga, pertambangan. Yang keempat, industri gelas kaca dan tekstil. Dan kelima, dengan penarikan jizyah yang terbagi menjadi 3 golongan masyarakat. Dari sisi moneter, penggunaan dinar meniru orang-orang Bizantium dan dirham meniru orang-orang Sasania. Penggunaan dinar dan dirham ini memiliki 2 manfaat. Yang pertama yaitu pengenalan dinar pada daerah yang hanya mengenal uang dirham. Yang kedua sebagai sarana mengurangi penyimpanan emas batangan. Runtuhnya dinasti Abbasiyah yang sudah berdiri selama 800 tahun karena wilayahnya yang sudah terpecah-pecah menjadi dinasti-dinasti kecil sehingga dengan mudah dihancurkan oleh tentara Mongol. Lalu, apa hikmah yang bisa kita ambil dari cerita Bani Abbasiyah? Yang pertama, meningkatkan keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan melaksanakan perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Yang kedua, menumbuhkan semangat menuntut ilmu, baik ilmu agama maupun ilmu dunia, seperti yang telah dicontohkan oleh para cendekiawan Islam dalam mengembangkan nilai-nilai kebudayaan yang sesuai dengan ajaran Islam. Yang ketiga, membina rasa persatuan dan kesatuan umat Islam dan kerukunan beragama di seluruh dunia yang tidak membeda-bedakan suku, bangsa, negara, warna kulit, dan lain sebagainya.